Hepinize merhabalar. Şimdi Baumanskaya metro durağında indim ve Lefortovo Parkı'na geldim. Evet, şimdi yavaş yavaş parka gireceğiz. Ama yakında tadilat çalışması var. Dolayısıyla benim sesimi iyi duyamayabilirsiniz. Şimdi birazdan Lefortovo Parkı ile ilgili size çok ilginç bilgiler vereceğim. Lefortovo Parkı Moskova'nın en eski parklarından biridir. Diğer adı Golovin Bahçesidir. 1703'te Mareşal Fyodor Golovin'in emriyle kuruldu. Fyodor Golovin, Rus İmparatorluğu'nun ilk mareşalidir. Andrei nişanı ile ödüllendirilen ilk kişidir. Bu ödül Rusya'nın günümüzdeki en yüksek nişanıdır. Fyodor Golovin 1700 yılında başbakan oldu ve aynı yıl Osmanlı İmparatorluğu ile imzalanan Karlofça Anlaşması'na imza attı. Karlofça Anlaşması Osmanlı Devleti ile Kutsal İttifak Devletleri arasında imzalanan anlaşmadır. Bu anlaşma Osmanlı Devleti'nin toprak kaybettiği ilk anlaşmadır. Bu anlaşmayla Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemi bitmiş ve gerileme dönemi başlamıştır. Gerçekten büyük bir park olduğunu söylemem gerekiyor. Одно, что пока не выяснено. Пока не выяснено. Parkta bu arada gerçekten güzel bir çiçeklendirme de yapmışlar.
Park gerçekten çok büyük.
там так получилось, что аллея, есть.